Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alhamdulillah binikmatihi tatimmus sholihah. Alhamdulillah hamdan katsiran mubarakan fi. Puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena pada pagi hari ini kita masih diberikan nikmat iman, nikmat sehat, dan nikmat waktu luang sehingga bisa bersama-sama berkumpul di kelas Tadrib Juz 1 bersama dengan Ustazah Masyifah. Semoga Allah meridhoi kegiatan yang akan kita lakukan pada pagi hari ini. Puji dan sholawat dan salam salawat juga marilah kita curahkan, limpahkan kepada junjungan kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarga dan sahabat-sahabat beliau, tabiin, tabiut, tabiut, tabiin, dan kita semua sebagai umatnya yang senantiasa mengikuti sunnah-sunnah beliau. Semoga mendapatkan syafaatnya hingga di yaumul qiyamah kelak. Amin ya rabbal alamin. Baik, sebelum kita memulai halaqah pada pagi hari ini, mari kita sama-sama membuka halaqah dengan membaca basmalah bersama-sama, diikuti dengan doa belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bil muhammadin nabiyya wa rasula. Allahumma inni nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbala. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma inni na'udzubika min ilmi la yanfa' wa min qalbi la yahsha wa min nafsi la tashba wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, untuk selanjutnya mari kita dengarkan bersama pembacaan materi yang akan dibawakan oleh Ustazah kesayangan kita. Kepada Ustazah Masyitah dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Langsung saja untuk materi hari ini kita masuk ke surat Al-Baqarah. Mungkin tetapi bisa membaca surat Al-Fatihah terlebih dahulu, satu surat, kemudian membaca satu ayat dari surat Al-Baqarah. Untuk yang mendapat urutan pertama di surat Al-Baqarah karena ayat pendek, jadi dengan ayat kedua. Mungkin langsung saja. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung saja urutan pertama. Yang pertama, Umi Ais. Umi Ais. Umi Ais sudah hadir? Kalau belum siap, selanjutnya Umi Ika. Baik, Tindak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon bimbingannya Ustazah. Ya. Baca Al-Fatihah dulu berarti ya Ustazah. Ustazah suaranya kagak ada. Kedengaran ya Umi? Ada, sekarang ada. Mohon bimbingannya Ustazah. Aduh, gimana ini? Kemarin udah belajar juga, Mas. Pasti koreksian Ustazah, Masya Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Lanjut ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin.
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Masya Allah. Lanjut Umi. Surat Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Diulang, boleh diulang Umi. Alif Lam Mim. Alif lam mim. Oke. Di kata alif lam mim, alif itu tidak panjang Umi. Jadi bukan alif Oh, iya. alif Kasarat ya Ustazah ya. Alif gitu. tapi tipis. Dan alif Oh, iya Ustazah. Baik. Alif lam mim. li-nya tipis Umi. Alif li Ya. Alif lam mim. Oke. La alif Alif lam mim. Oke. Fa-nya ditipisin Umi. Alif lamnya juga tipis. Alif lam mim. Alif lam mim. Oke. Boleh dilanjut Umi? Zalikal kitabu la raiba fih. Oke, dikata la roy. Enggak boleh. Tidak boleh la roy, tapi la roy fi. Baik. Zalikal kitabu la raiba fih. Oke, kafnya boleh ditipisin Umi? Gimana saja? Kafnya, huruf kaf ditipis. Oh, kafnya. Ka. Zalikal kitabu la raiba fih. Oke, sekarang taknya Umi yang ditipisin. Masya Allah ya. Huruf Zalikal kita Dzalikal kitabu la raiba fi. Zalikal kitabu la raiba fi. Boleh diulang ini? Zalikal kitabu la raiba fi. Oke. Hudallil muttaqin. Hanya juga tipis Umi. Ya. Hudallil muttaqin. Oh iya, astagfirullahaladzim. Ya, kagak diperhatiin Ustazah. Masya Allah. Hudallil muttaqin. Ya, dari dzalikal kitabu diperhatikan kafnya tipis. Tak. Baik. Bukan suara Ustazah itu ya, suara yang lain. Ya, koreksinya iya Ustazah. Ya Umi, boleh. Dzalikal.
Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Qafnya jangan ikut tipis, Umi. Jadi jangan yakin. Jadi kayak, tapi Iya, qafnya tebal juga ya Ustazah ya. Diulang ya Ustazah. Hudal lil muttaqin. oh, ini koreksiannya Umi di kata Ya, alif alif lam. ya, iya. Itu Jadi enggak tebalnya alif enggak begitu ya Ustazah ya. Jadi alif, jadi faknya huruf faknya ditipiskan gitu ya. Masya Allah. Baik-baik dilatih lagi Ustazah. terus dan di Hmm. kedua di huruf Hmm. K-nya jadi semua Siap. itu tipis. Baik-baik Ustazah. Siap Umi. Alhamdulillah. Jazakallahu khairan Ustazah bimbingannya, ilmunya ya Allah. Assalamualaikum, Ustazah Afwan. Umi. Umi boleh baca surat Al-Fatihah dulu satu surat, kemudian baca ayat ya, surat Al-Baqarah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lanjut Umi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Ayat ketiga surat Al-Baqarah. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alladzina, alnya lamnya tipis. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa yuqimunas shalah, lamnya tipis. Alladzina as-shalah, itu tipis semua lamnya. Boleh diulang Umi? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Boleh diulang lagi. Coba Umi Al tipisin. Al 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 dilebarin lidahnya, suaranya ditipisin. Al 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 Oke, jangan tidak boleh. Tidak boleh. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum siap-siap siap-siap kafa yunfiqun. Boleh diulang Umi? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Di kata wa yuqimuna, mu harus dhammah karena dia
ada waw di situ dan ada dhammah juga. Mu. Jadi tidak mu, tapi mu sempurna. Di kata as-salata itu ada huruf ta-nya tipis. Wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum. Boleh alladzina yu'minuna. Alladzina yu'minuna, Umi, boleh? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Untuk koreksiannya Umi, Masya Allah udah di huruf ta-nya ditipisin, Iya. lam. Coba diulang sih. Boleh Umi? Wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Boleh diulang Umi, alladzina yu'minun, di kata yu itu juga dhammah, yu'minu, nunya juga dhammah, bil ghaibi wa yunya dhammah, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Jadi dhammah semua. Jadi ketika dhammah mulutnya harus sempurna. Alladzina, boleh diulang, ta-nya tipis. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Boleh diulang dari wa yuqimunas sholata. Ta-nya tipis ya Umi, ingat. Ta. Wa yuqimunas sholata. 1, 2, 3. Wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Masya Allah. Untuk koreksiannya Umi di dhammah. Jadi harus istiqomah. Jadi kurang monyong ya. ya, di awal jangan tidak dhammah, di awal dhammah, misalnya di awal dhammah, di akhirnya biasa aja mulutnya. Jadi itu harus diperhatikan, harus fokus. Jadi tak juga Umi, taknya harus tipis. As-sholata. Masya Allah. Syukran Umi. Jazakallah khair Ustazah. Ya. Oke, selanjutnya. Ustazah, mohon bimbingan Ustazah. Ya. Al-Fatihah Ustazah. Benar. Kemudian ayat 4 surat Al-Baqarah. Baik Ustazah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Masya Allah. Ini lanjut Umi. Baik, Ustazah. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika
bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Allah, Masya Allah. Untuk koreksiannya hanya di harfur ro. Di harfur ro-nya jangan terlalu ditekan ya, Umi. Wabil Baik, ro. Wabil akhirati. Biasa aja. Wabil akhirati hum yuqinun. baik, sudah. Ulang. Wabil akhirati. Oh, masih ditekan, Ustaz. Kebiasaan mungkin. Masya Allah. Akhiro. Ro. Cukup nggak, Ustaz? Ro. Afwan, Si, sudah nggak terdengar Oh. suaranya, Ustaz? Kedengaran Umi suaranya, maaf. Ya, sudah. Nya kasroh biasa aja. Wabil jadi harful kho itu jangan sampai itu susah. Jadi wabil khiro biasa aja. Wabil akhirati hum yuqinun. Boleh diulang? Baik, sudah. Wabil akhirati hum yuqinun. Oke, diulang lagi. Penyebutan hurufnya kayaknya sepertinya masih susah ini. Masih terlalu Iya, ditekan. iya, mungkin kebiasaan ya, Ustazah. Biasa aja. Untuk ngambil ini Ustazah, untuk mengambil tebalnya itu apa namanya? Jadi ditekan gitu, Ustazah. Jadi huruf itu ketika dia harokatnya fathah, apalagi tafkhim, itu tafhimnya sempurna. Tapi ketika kasroh dia tidak ada tafhim, tapi tidak seperti ketika fathah. Dan ketika dhamma juga seperti itu. Jadi tafhim ketika huruf tafhim itu tidak terlalu tafhim ketika harokatnya kasroh. Jadi bukan wabil akhirah, itu tidak. Tapi wabil akhirah. Tapi ketika kasroh, ketika fathah, afwan, seperti kata khayra, itu baru khayranil khayra. Tapi ketika kasroh, wabil akhirah, khira, biasa aja. Tafhim Mungkin nisbi, Ustazah. ya Umi, gimana? Tafhim nisbi ya. Tafhim nisbi namanya. Iya. Iya. Wabil Dicoba. lagi Umi. Baik, Ustazah. Apa, Ustazah? Ini soalnya putus-putus, Ustazah. Kurang jelas suara Ustazah. Iya. Maaf. Coba Umi asal dimatikan aja kameranya kalau begitu. Ya, Baik, Umi, Ustazah. boleh. Aduh, baik, Ustazah. Wabil akhirati hum yuqinun. Oke, udah lumayan. Coba biasa lagi Umi, jangan terlalu ditekan. Wabil suara saya terdengar Umi? Maaf. Terdengar, Ustazah. Wabil akhirati Jadi ininya diturunin, rahang bawahnya. Wabil akhirati hum yuqinun. Boleh? Wabil akhirati hum yuqinun. Oke, huruf ta-nya ditipisin. Wabil akhirati hum ta ti. Baik, Ustazah. Wabil akhirati hum yuqinun. Oke, Masya Allah. Nanti latihan lagi di huruf ta, jangan sampai tafhim. Terus di kho, ketika kasroh dan dhamma itu tafhimnya tidak seperti ketika fathah. Dan harfur ro jangan terlalu ditekan. Baik, Ustazah. Ya. Jazakillah, Ustazah, bimbingannya, Ustazah. Oh iya, berarti. Umi. Selanjutnya. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam Umi. Sehat selalu Ustazah. Alhamdulillah. Amin. Ya Umi. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Panjangin lagi, 6 harokat. Ghairil maghdubinya. Ghairil maghdubi. Maghdubi. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oke, dunya terlalu panjang, Umi. Ghairil maghdubi alaihim walad. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Boleh baca ayat 5, Umi? Langsung Ustazah. Iya, langsung. Ulaika ala Boleh diulang, hudan. Umi? Boleh diulang? Itu matobi'i Ustazah, 2 harokat. Enggak, itu bukan enggak, mata langsung. Umi. Oh iya. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Oke. Ulaika ala hudam. Itu dengung, hudam kafnya tipis. Ulaika ala hudam mir rabbihim. Boleh diulang, Umi? Ulaika ala hudam mir rabbihim. Lanjut. Kafnya ingat tipis, Umi. Wa ulaika humul muflihun. Oke. Ulaika yang kedua itu kafnya pendek apa panjang, Umi? Oh iya. Ya, Ustazah. Boleh Afwan, diulang? Ustazah. Iya, Umi. Tidak apa. Wa ulaika humul muflihun. Oke, fa-nya wa ulaika humul muflihun. Boleh diulang dari ulaika ala hudam mir rabbihim. Damnya didengungin. Hudam mir rabbihim. Ulaika ala hudam mir rabbihim. Ulang lagi, Umi. Hudam ditahan. Hudam sampai 2 harokat ketukannya. Ulaika. Ulaika ala hudam mir rabbihim. Ya. Wa ulaika humul muflihun. Oke, hu-nya dhammah. Wa ulaika humul. Ya, maju. Ketika dhammah bibirnya harus maju. Jadi bukan muflihun, tapi muflihun. Diulang dari mana Ustazah? Dari awal ulaika ala hudam mir rabbihim. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika. Aduh, enggak kuat. Gak apa berhenti Umi di situ. Ya. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulang lagi Umi. Dengungnya masih kurang. Ketika ada tanwin bertemu mim, bibirnya nggak boleh ulaika ala hudam biasa hudam. Ya. Ditahan dulu di situ ya Umi. Iya. Ya. Ulaika ala hudam. Oh, salah. Tunggu, ulang saja ya. Ya Umi. Apa saja? Tidak apa-apa Umi. Ulaika ala hudam mir
rabbihim wa ulaika humul muflihun. Insyaallah. Oke. Untuk mulahadhahnya Umi di kata hudam. Ketika ada tanwin bertemu dengan mim itu tidak boleh hudam, hudam, Nggak boleh hudam. mingkem. Iya, mingkem tetapi tidak ditekan. Tidak ditekan. Iya. Terus Diulang apa dari sini Ustazah? Diulang boleh, sekali lagi? boleh Umi, boleh. Iya. Maaf, dhammahnya diperhatikan. Setiap huruf dhammah, harokat dhammah. Siap. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Oke, Masya Allah. Jadi nanti diperhatikan lagi ketika baca ayat-ayat yang lain, dhammahnya diperhatikan, terus kemudian idghamnya. Jadi kalau ada tanwin bertemu mim itu harus ditahan sebentar. Dua ketukan. Harokat. Dua ketukan. Jazakillah khair Ustazah. Oh iya, aku Umi. Oke, selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustazah. Mohon bimbingannya. Waalaikumsalam Umi. Ya Umi boleh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oke, boleh. Ghairil maghdubinya diulang Umi. Ghairil itu ghain. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdall. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oke. Coba Umi. Bukan ma, bukan ain, tapi ghain. Ghairil maghdubi. Maghdubi. Boleh ya, boleh. Ghairil maghdubi diulang. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oke, amin. Lanjut. Ayat 6 Umi. Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum. Boleh diulang lagi? Kata sawa, wanya tidak boleh tebal. Innalladzina kafaru sawa, bukan sawa. Ya, sawa. Ya, Ringan ya Ustaz ya. Iya, benar. Innalladzina kafaru sawa'un
Masih? Diulang lagi, Umi. Sawa. Ya, Ustazah. Innallazina kafaru sawa'un Sawa. Suaranya keluar. Sawa. sawa. Itu Umi. Innalladzina. Innallazina Diulang lagi, Umi. Di situ ada tasydid. Harus digunain. Ya. Innallazina kafaru sawa'un alaihim a'anzartahum. Oke. Alaihim. Bedakan huruf ain dan hamzah. Sawa'un alaihim a'anzartahum. Innalladzina. Innallazina kafaru sawa'un alaihim a'anzartahum. Oke, diulang lagi. Dengungnya diperhatikan, Umi. Innalladzina kafaru panjang. Sawa'un alaihim ditahan. Siap-siap ke dzal. A'anzartahum. Innallazina kafaru sawa'un alaihim a'anzartahum. Oke, baru lanjut. Dari a'anzartahum ya Ustaz. Ya. A'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Oke, a'anzartahum. Siap-siap, Umi. Jadi jangan langsung ke za, tidak, tapi siap-siap terlebih dahulu. A'anzartahum. Boleh diulang? A'anzartahum. Ya, dilanjut. A'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Oke. La yu'minun, lamnya tipis, Umi. La yu'minun. A'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Diulang lagi, lamnya masih tebal. La. Ya. A'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Diulang lagi, Umi, masih tebal. A'anzartahum am lam tunzirhum la. Ya Ustazah. A'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Oke. La yu'minun. Bomahnya diperhatikan. La yu'minun. La yu'minun. Oke, Masya Allah. Diperhatikan huruf waw, sawa itu jangan sampai tebal, Umi. Dan dengungnya itu siap-siap. Jadi tidak menempel langsung. Siap-siap ke huruf yang akan kita baca. Bukan dar itu
langsung ke hurufnya, tapi siap-siap dulu karena masih ikhfa. Dari hidung pun ada anzartahum. Ya, Ustazah. Nanti latihan lagi. Baik, Ustazah. Iya, Ustazah. Umi. Ya, Ustazah. Wa iyyakum Umi. Selanjutnya saya Bu Ustazah. Siap Umi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Oke, syai, sin. A'udzu ash Asy. ash ash. Umi ketika baca ya ash syai. Asy. Nah, Asy. no ash syai tidak. Ash syai sama. Asy. Ash syai. Asy. Nah, Asy. jangan ditipisin setelahnya Mi. Ash syai sama. Asy. Minasyaiton. Minasyaiton. Suara Umi ketika membaca ashnya itu benar, tapi ketika membaca syanya itu jadi sin. Oh, asy. Ash. Asy. Oke, boleh diulang Umi? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Oke. Jadi jangan terlalu dipanjangin bacanya, agak dicepetin sedikit. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Oke? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Oke, toknya kepanjangan Umi. Minasyaiton, 2 harokat aja. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Oke, lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, lanjut lagi Umi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oke. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oke, ghairil maghdubinya bisa diulang Umi. Ghairil maghdu, jangan mage. No, tidak ada e-nya. Ghairil maghdubi. Ghairil maghdubi 'alaihim. Begitu Bu Ustazah? Iya, benar, lanjut. Umi. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oke, dipanjangin lagi 6 harokat. Waladdallin. Waladdallin. Oke. Ayat ke-7. Langsung ya Bu Ustazah. Ya, benar langsung Umi. Khotamallahu al khotamallahu Ho. Ya. kho. Tapi mulutnya tidak boleh maju, Mi. Tidak boleh ho. Tidak, tapi ho. Ya. Khotamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Oke. Khotama. Ma-nya tipis. Khotama. Khotama. Oke, diulang.
Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Oke, lamnya ditipisin. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Sam'ihim ain. Sam'ihim alanya ditipisin lam. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Boleh diulang lagi, Mi? Tanya tipis, lamnya tipis. Nah, Ha. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Oke, sam'ihim langsung. Sam'ihim. Sam'ihim. Oke, sekali lagi diulang. Khatamal. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Sam'ihim langsung. Sam'ihim. Sam'ihim. Ainnya jangan terlalu ditekan, nak, Umi. Sam'ihim. Sam'ihim biasa aja ainnya. Jangan sam'ihim. Sam'ihim. Tapi jangan tidak ditekan juga. Tekan sedikit. Sam'ihim. Karena kalau tidak ditekan, nanti Ya. sama seperti huruf hamzah. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Sam'ihim. Oke, kalau diulang, Umi. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Oke, sam'ihim. Sam'ihim. Nah, diulang lagi. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Terus. Wa ala absorihim gisawatu walahum adabun adim. Di situ risha, rishin, ash, risha. Coba. Sha bukan sa, tapi sha, shin. Sha. Ya, absorihim itu. Wa ala absarihim risha. Wa ala sam'ihim. Wa ala absorihim. Wa ala absorihim gisawatu walahum adabun adim. Oke. Coba Umi, sha, shi, shu. Sha. Shi. Sha, si, su. Sha. Sha, si, su. Oke. Risha watu, nggak boleh risha. No. Risha, sha. Wa ala absarihim. Wa ala sam'ihim. Dari wa ala absarihim. Wa ala absorihim gisawatu walahum adabun adim. Oke, siap. Nanti Umi latihan huruf shin. Shin. Ash. Shin. Ash. Ya. Ash. Oke. Shin. Jadi kalau bisa ketika baca sama seperti Umi latihan satu huruf itu aja. Jadi masuk ke kalimat jangan sampai balik lagi ke sin. Gisawatu walahum adabun adim. Oke, azim. Adim. Oke. Nanti latihan lagi ya Umi. Di huruf ta, tanya harus tipis. Khotama itu Khotama. Ya. Khotnya saja yang tebal. Ta dan mim itu tipis. Khotamawallahu ala qulubihim. Oke, Masya Allah. Ya, terima kasih Bu Ustazah bimbingannya. Sama-sama Umi. Oke, selanjutnya. Assalamualaikum.
Nomor 8 enggak? Nomor 8 saya kan ya? Nomor 7 Nomor dulu Umi, nomor 7 dulu sekarang. Nomor 7 ya? ya, yang dulu. Ayo, Umi. Ya, Nomor silakan yang 7 dulu. lain. Tertutup panel. Bimbingannya. Siap, Umi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya, Umi lanjut. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, lanjut, Umi. Alhamdulillahirabbil alamin. Maaf, Umi, ini suaranya putus-putus. Mungkin ditutup Saya dulu. ya, Iya, saya matiin itu ya. matiin kameranya aja, videonya. Iya, bentar. Siap, Umi. Saya ulang lagi dari alhamdulillah ya saja. Ya, boleh, Umi. Alhamdulillahirabbil alamin. Oke, lanjut. Ar-Rahmanir-Rahim. Ya. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Oke, lanjut, Umi. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya. Ayat 8, Umi. Langsung aja. Ya. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir. Oke. Wa minan nasi may-nya ditekan, didengungkan. Wa minan nasi may yaqulu may di situ. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir. Oke. Akhirnya tipis. Wa bil yaumil akhir. Ya. Wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Oke. Insyaallah. Nanti diperhatikan may yaqulu ya, Umi. Di kata may yaqulu itu harus digunakan, diidghamkan. Wa minan nasi may, tapi tidak boleh wa minan nasi may, tidak. Wa minan, ya, boleh diulang, Umi, sekali lagi. Si may yaqulu. Oke, jangan may, tidak. May. Ya, boleh diulang dari wa minan nasi may yaqulu, benar, Umi? Wa minan nasi may yaqulu amanna billah. Terus ya saja. Ya, boleh diulang, Umi, dari awal. Tadi suaranya putus-putus soalnya. Wa minan nasi may
yaqulu amanna billah. Ya, dilanjut, Umi. Amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Masya Allah, Masya Allah. Nanti tinggal diperhatikan itu saja tadi idghamnya, mayaqulunya ya, Umi. Ya saja. Insyaallah. Jazakillah khair Ustazah atas bimbingannya. Wa iyyakum, Umi. Oke, boleh selanjutnya. Ya, Assalamualaikum Ustazah, mohon bimbingannya. Waalaikumsalam, Umi. Ini kalau dinyalain kameranya masih kedengaran nggak suaranya Ustazah? Kedengaran, Umi? Kedengaran. Ya, terdengar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Oke, boleh lanjut di ayat 9. Ya, yukhadi'ul ladzina amanu. Boleh diulang, Umi? Tadi sempat terputus suaranya. Oh ya. Yukhadi'una Allaha walladzina amanu. A-nya ditipisin. Jangan amanu. Oh gitu. Amanu. Amanu. Yukhadi'una Allaha walladzina amanu. Ma-nya lagi yang ditipisin sekarang, Umi. Amanu sama amanu. Amanu. Walladzina yukhadi'una Allaha. Oh ya. Yukhadi'una Allaha walladzina amanu. Kembali lagi A-nya. Boleh diulang lagi. Yukhadi'una Allaha walladzina amanu. U-nya jangan terlalu ditekan, Umi. Yukhadi'u, dan u. Yukhadi'una Allaha walladzina amanu. Yukhadi'una Allaha walladzina amanu. Oke, sekarang u. Oke. Yukhadi'una, u-nya dhamma, u-nya dhamma. Yukhadi'una Allaha walladzina amanu. Masih diulang lagi, mimnya masih tebal. Amanu. Amanu. Ma-nya ma gini ya, ma gitu. Iya. Yukhadi'una Allaha walladzina amanu. Oke, insyaallah. Lanjut, Umi. Wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Oke, yang kemarin kalau ada nun sukun ketemu fa itu harus siap-siap. Oh iya. Wa ma yakhda'una illa tapi belum nempel.
أنفسهم وما يشعرون. Boleh diulang? وما يخدعون وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Oke, illa lamnya tipis. Boleh diulang lagi? Wama yakhda'una. وما يخدعون إلا pasti tebal Benar ya? kan? Sudah. Oh betul. إلا أنفسهم إلا Balik lagi, boleh diulang? Balik lagi. Wama yakhda'una illa anfusahum. Ya. وما يخدعون Kepanjangan ma-nya. oh ya. Ma panjang. وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Boleh diulang dari awal ya Umi, Masih ya, diperhatikan Ustazah. dhammahnya, dhammah, kemudian hamzahnya tipis, mimnya tipis, lamnya tipis, ikhfa-nya. Oke, boleh? Ya, bismillah. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Oke, Masya Allah, Masya Allah. Jadi semua untuk evaluasinya, jadi semua huruf hamzah, mim, itu tidak boleh dibaca tebal ya Umi. Caranya gimana sih Ustazah supaya nggak tebal gitu? Nah, kenapa ketika kita membaca huruf itu suaranya tebal? Karena pangkal lidah yang paling belakang. Jadi kan lidah itu ada depan, ada tengah, ada belakang. Nah, lidah belakang kita itu naik. Jadi makanya tapi dia lurus lidahnya ketika menyebutkan huruf-huruf tipis. Jadi jadi tidak naik. Tidak naik. Iya. Jadi pangkal lidahnya jangan ikutan naik gitu ya, Ustazah. Benar, Bunda, benar. Benar Umi. Iya, insya Allah Ustazah diingat. Tapi kadang-kadang perasaan kalau udah baca gitu suka lupa dengan sendiri pangkal lidah suka kadang-kadang ikutan naik. Ya Iya, nanti benar. dilatih lagi insya Allah Ustazah. Jadi harus fokus ketika membaca. Oh, yang di sini hurufnya harus tebal, di sini hurufnya harus tipis. Jadi kita fokus sama lidah kita. Iya. Jadi yang tipis itu kalau la itu sendiri kan dia tepi lidah ya, tepi lidah. Nah untuk tipisnya di mana ya? Nah, ketika baca lam itu Umi, kalau sama tadi ketika hamzah kita naikkan pangkal lidah jadi la itu ketika naik. Tapi ketika turun la. Jadi dia hanya makhrajnya saja yang nempel. Lidah belakangnya tidak naik. La gitu ya. Ya. Dan suara kita ketika membaca jangan sampai la itu suara kita sudah sudah dibulatkan. Tapi tipis. La ringan. La. Insyaallah. Insyaallah. Syukran jazakillah khair Ustazah. Bimbingannya, mohon doanya juga. Oke, selanjutnya. Ana Ustazah, mohon bimbingannya. Siap, Umi. Dari Al-Fatihah dulu ya. Benar, Umi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Oke, boleh lanjut di ayat 10, Umi. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. Oke, doanya kepanjangan, Umi, 2 harokat aja. Dua aja ya. Ya. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. Oke. ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Oke, boleh dilanjut 1 ayat lagi, Umi. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. Oke, di ha sukun itu jangan nah, tapi nahnu. Qalu قالوا إنما نحن مصلحون. Masya Allah. Ini koreksinya huruf Ustazah, ya. ha sukun aja ini, Umi. Ha sukun ya. Jangan sampai nah, tapi nahnu. Nah, Boleh diulang? Qalu innama, Umi, maaf. qalu innama nahnu muslihun. Masih nahnu. Qalu qalu innama nahnu muslihun. Oke, Masya Allah. Untuk evaluasinya di huruf ha sukun. Ya Ustazah. Jazakillahu khairan Ustazah. Wa iyyakum, Umi. Ini selanjutnya. Saya saja mohon bimbingan. Ya, Umi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya, lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oke. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oke. Boleh ayat 12, Umi, 12 dan 13. Ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Oke. Walakin la yash tidak ada e-nya. La yash'urun. Ulang lagi. Ala innahum mufsiduna walakin la yash'urun. Oke, lanjut, Umi. Wa idza qila lahum aminu kama amanan nasu qalu anu'minu kama amanas sufaha. Oke. Kata qalu, Umi, mulutnya ko-nya ketika baca ko nggak boleh qalu, tapi qalu dibuka. Qalu anu'minu kama
amana sufaha. Oke, kafnya ditipisin Umi. Wa idza qila lahum aminu kama amanan nasu qalu anu'minu kama amanas sufaha. Boleh diulang? Wa idza qila lahum aminu kama amanan nasu qalu anu'minu kama amana sufaha. Lanjut Umi. Ala innahum sufaha walakin la ya'lamun. Boleh diulang lagi Umi sekali lagi. Diperhatikan huruf kafnya ya, kafnya. Kama. Ala, yang di mana? Dari wa idza qila lahum aminu. Wa idza qila lahum aminu kama amanan nasu qalu anu'minu kama amana sufaha. Lanjut itu saja. Lanjut Umi. Ala innahum humus sufaha walakin ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Ya, Masya Allah, Masya Allah. Diperhatikan huruf qafnya ya Umi. Ketika baca qaf fathah ini mulutnya tidak boleh ko, tapi ko, dibuka ko. Jadi bukan kola, tapi kola. Oh, Ya, terus harful kafnya juga tipis. Kama. Oke, kama. Jazakillah khair saja. Wa iyyakum Umi. Oke, selanjutnya masih ada? Apa sudah tidak ada? Sudah tidak ada ya? Sudah habis Bu Oh, ya. Ustazah. Saya Oh, iya boleh Umi. Daftar. Umi Rahayu ya sekarang. Silakan. Iya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Oke, boleh diulang Umi. Siratal ladzina an'amta. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Oke, an'amta ain. An'amta. An'amta. Ya, boleh ulang siratal. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ya. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oke, boleh dilanjut Umi ayat Al-Baqarah ayat 14. Ketutup Ustazah.
Wa idza laqul ladina amanu qalu Oke, lanjut. qalu Anna wa idza qalau ila syayatinihim Oke, kho. Di situ ada huruf kho. Wa idza khalau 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 wa idza qalau lau dhammah khalau wa idza qalau ya. Wa idza khalau ila syayatinihim qalu Kayaknya ini banget nih, kayaknya nih dari mandi udah bisa. Jurnal kajian. qalu innama nahnu mustahzi'un. Oke, boleh diulang Umi, tadi suaranya terputus. Dari mana Ustazah? Dari qalu inna ma'akum. Qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Oke, ma-nya ditipisin Umi. Qalu inna ma'akum innama ma. Jadi jangan ma. Oke, diulang. Qalu Qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Oke, ma'akum ain. Qalu inna ma'akum Qalu innama nahnu mustahzi'un. Oke, boleh diulang lagi Umi. Mungkin videonya ditutup aja kameranya. Soalnya suaranya putus-putus. Ya, boleh diulang Umi. Qalu inna ma'akum. Qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Oke. Haknya nahnu. Haknya tipis. Nahnu Nunnya ditipisin. Nahnu dan nahnu, tapi nahnu. Oke. nahnu Boleh diulang dari alladzina. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Wa idza khalau. Kha-nya diperhatikan. wa idza khalau ila sayatinihim qalu. Oke, Umi. Syayatinihim. Pakai shin. Syayatinihim. Wa Oke. idza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Oke, haknya jelasin. Innama nahnu mustahzi'un. Innama nahnu mustahzi'un. Innama, ma-nya tipis. Innama nahnu nahnu. Boleh diulang lagi Umi. Innama nahnu. Nahnu. Halo Umi. Sinyalnya seperti kurang bagus ya Ustazah. Apa? Iya. Umi Rahayu. Umi Rahayu. Terlempar sepertinya Ustazah. Iya, sepertinya keluar. Umi Rahayu, sudah ada. Oh iya, tadi terlempar sepertinya Umi. Apa? Iya. Boleh diulang lagi Umi? Dari wa idza laqul ladzina amanu.
وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. Oke, boleh ulang dari awal ayat. Wa idza laqul ladina amanu, diperhatikan sampai akhir ayat. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم Wa idza khalau, dari situ Umi ulang ya. Wa idza khalau ila وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. Oke. Untuk koreksiannya Umi, diperhatikan shin jangan sampai tertukar dengan sin. Sin ila syayatinihim, tidak boleh ila saya, tidak. Sya. Qalu inna ma'akum, ainnya diperhatikan a. Ma'akum gitu ya Ustaz. Iya. Jadi bukan ma'akum itu hamzah, tapi ma'akum. Ma'akum. Ya. Innama, ma-nya juga tipis, innama, bukan innama. Innama. Ya, nahnu. Ya. Oke. Innama nahnu. Boleh diulang innama nahnu, Umi? Innama nahnu mustahzi'un. Oke, Masya Allah, Masya Allah. Jazakillah khair Ustazah. Wa yakum Umi. Afwan di tempat kerja jadi ada bising. Enggak apa-apa Umi. Ya, mungkin. Alhamdulillah berarti hafal semua Ustazah. Ya, sudah semua. Untuk evaluasinya diperhatikan huruf kaf. Kaf tipis, huruf kaf itu tipis. Huruf ta, ta-nya juga tipis. Serta ketika membaca dhammah itu mulutnya harus maju. Waw dan dhammah harus Jadi tidak boleh baca misalnya contohnya khatamallahu ala qulubihim tidak, tapi khatamallahu ala qulubihim jadi harus dhammah. Itu saja, mungkin nanti latihan lagi. Syukron. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakillah khairan katsiran kepada Ustazah Masyitah yang sudah memberikan kita ilmu ya dan juga waktunya. Semoga menjadi amal jariah juga untuk Ustazah. Semoga apa yang tadi sudah kita diberikan oleh Ustazah bisa kita murojaah kembali di rumah masing-masing dan juga semakin memperbaiki bacaan-bacaan Al-Quran kita ya. Insyaallah. Baik, mari kita tutup bersama halaqah kita pada pagi hari ini dengan sama-sama membaca hamdalah, istighfar 3 kali dan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullah khairan katsiran sahabat semua yang sudah hadir pada pagi hari ini. Semoga apa yang sudah kita baca dan semua bersama juga menambah amalan-amalan kebaikan kita. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat beraktivitas kembali.